Okomirwe ni Deo Kivumbi, omutuura wa Kasubi Cell Division ya Rubaga omuri Kampala kandi okukwatwa kwe kwijaho bwanyima y'okumushanga Kiryatete omu rurembo rwa Hoima aine abaana b'aboojo bataano hamwe n'abaishiki 11 barikushemeza abantu n'emizaano n'okuzina ebyeshongoro bya katemba. Kivumbi arabiire omuri Wakiso, Kiboga, Kyankwanzi mpaka Hoima kandi areebirwe kansara wa Kikuube Evas Munguriyeki omanyiise ab'eby'okwerinda aha rubanja rw'okukoresa abaana bato kutunga sente kyete child abuse. Abaana banu amazina gabakuzina bakuzina amazina ga love abaana bakukora ebintu ebyamahano Timmanyire ha myaka enu ento enu abaana ebintu binu babiihire nkaha. Okurugiirira aha b'eby'okwerinda, abaana aba bari ahagati y'emyaka ena n'emyaka 14 kandi nibaruga Nansana, Kasubi, Kiboga, Kawaala, Kareerwe hamwe n'ahandi. Nyamukaguza abaana Nkuramu abaana baisiki, nkuramu abaana boojo bakubyama bata? Wakugamba kweyiiya abaana aine aba street children abaana basatu then abaana abandi bakwija bonka nibagonza. Beitu aba okukwatwa kwabo kwareetaho ebiteekateeko bitarikushushana omu bantu, obwo abamwe barikushagika eky'okubazibira kuzaana emizaano yaabo kandi abandi barikuhakanisa eky'okubakwata. Mukwate abo abaana, nimureka abari omu mabaara habwaki? Mugyende mukwate abakusiiba nibaiba n'abakutunda omu mabaara n'abari omu mahoteeri, kyonka ogu akweyiya bwaraaba ari obusiire, okahurira omuzaire waawe yaakumutoza. Abaana bokurora ebintu ebakukora omu tawuni abaana bakyali bato kandi basegye okusoma tibasobora kukora ebintu nk'ebi omu tawuni abaana bakyali bato bakahingwire abaana okurora bakubya amasimu bakubya amahamba kugenda kutambika emundu bakukozesanangana bakusisanangana. Nahabwekyo kintu eki kibi muno ha baana nk'abanu kubakozesa emizaano etasemiire, bakwega n'ebintu ebintu ebibi bakyali baana bato. Omuhwezi wa RCC William Kasigazi Donanto yaagira ngu ekyatuma baakoma omushaija ogu n'okutangira abaana okutwarwa omu bikorwa ebibi beitu we Kivumbi naagira ngu abaana bahairwe abazaire baabo. So abazaire norora ngu naitwe tuhikire to a level now titukyafayo ozaire omwana notaga omwana okumunaga kumuhikyaho. Abaana banu abaisiki nomanya bari at risk, risk maani abaana banu asa kubakozesa assume I'm not saying ngu omusaija onu aine oburwaire noija kusanga abaana banu boona abaisize oburwaire. Abaana banu hamwe nabo nibenda sitaani kubanga abamu tibaine bazaire baabo naka aba sitiiti ate n'abandi wabula talenti yaabwe nitwija kusiga bajja kugenda kusinga turayi kusinga. Kivumbi obwahati akomiirwe omuri Hoima kandi naija kujunaanwa emishango erimu ogw'okubuzaho abaana, okukoresa abaana bato hamwe n'endiijo. Gashakwa niwe agaba Ambrose Katoto.